Салам алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Чаз виридаз малум тирвал, 10 лагьай октябрь лезги чӀалан югъ я лагьана малумарна им пуд лагьай йис я. Къе чи ЦӀийи хуьруьн юкьван школада акция кьиле физва «Шарахан чун лезги чӀалалди». Чи бубайри лугьудайвал, хайи чӀал тийижир инсан еке бахтуникай магьрум я. И дуьньядал гьич са касни тахьурай жуван дидедин чӀал рикӀелай алуддай. Гьич са лезгини тахьуй жуван верцӀи чӀал рикӀелай алудна, заз чӀал чидач лугьудай. Чна Абидин Камилован «Лезги чӀал» шиирдилай башламишда. ЧӀал бине я, чи камалдин дегьне я, шумуд булах къвез вацӀук акахьда. Хайи чӀал хуьх, ам чи вилин нине я, чар булах я куркурдивди авахьдай. Виш асиррин ядигар яз атай чӀал, Мелик, Эмин, Гьажи Давуд рахай чӀал, туруни хьиз душмандин рикӀ атӀай чӀал, вун халкь хуьзвай чи къалхан, чи даях я. Вун шагьид я алпанвидин кьисметдин, вун сагьиб я сад Аллагьдин нуьсретдин, ивирар гвай цӀун халкьарин адетрин, чаз уьмуьрда рехъ къалурзавай маяк я. Гьайбат вуч я гвай ви гьар са гафунив, дагъ атӀурвал Шарвилидин турунив, ваз тай авач сифте манидал лугьуниз, вун зи халкьдин агь, сабурни дамах я. Виш асирра мидаим хьухь, лезги чӀал, зи хайи чӀал, чи намусдин гуьзгуь чӀал. Вун хуьн патал къурбанда за зи чан цӀал, вун зи халкьдин руьгьдин даях, пайдах я. Исятда чна гаф гузва чи школадин директор Бег Абдулашимовичаз. Салам алейкум, чи гьуьрметлу районэгьлияр, ватанэгьлияр. Гьелбетда, чаз 10 лагьай октябрь чи лезги чӀалан югъ яз талукьарнавайди, им лап шад вакъиа язва. Гьана заз квез и югъ лап рикӀин сидкьидай чи вири коллективдин патай ва чи аялрин патай мубаракиз кӀанзава. Къуй, я Аллагь, гьар сад кӀвале шадвал хьуй, берекат хьуй, лезги адетар хуьдай кьегьал рухваяр хьуй, рушар хьуй ва хъсан хизанар хьуй. Чи лезги чӀал чна рикӀелай алудна кӀандач, ам чи дидедин чӀал язва. Чи гьар садан везифа язва чи чӀал хуьн, чӀалаз гьуьрмет авун. Гьам сифтени-сифте кӀвалелай башламишна кӀанда чна, чи кӀвалин къене лезги чӀалал рахаз. Гьам школадани чна и кӀвалах гена давамарна кӀанзава, давамар ийизвайди. Чун вири лезгияр я, чна чи адетар квадарна кӀандач, чун лезги чӀал квахьайтӀа, чи адетарни квахьда. Чна умудзава хьи, и чи лезги чӀал неинки чи районда, республикада ва вири дуьньяда машгьур жедайди, машгьур чӀаларикай сад язди. Аллагьди сагъ гуй, квез виридаз мубарак хьуй. Лезги чӀал чи халкьдин хазина я. Хазина, девлет хуьзватӀа, гьар са касди жуван чӀал хвена кӀанда. Вуч авуна кӀанда жуван чӀал хуьн паталди? Сифтени-сифте кӀвалин къене рахана кӀанда лезгидалди. Ахпа куьчедиз экъечӀай вахтунда куьчеда рахана кӀанда лезгидалди. Школадиз атай вахтунда школада лезгидалди. Гьинал жув алатӀани, лезгидал рахаз алахъна кӀанда. Лезги чӀал хуьн паталди чаз авазва гьар жуьредин такьатар. Им язва чаз лезги чӀал хуьнин чи писателрикай, чи журналистрикай, чи шаиррикай чир жеда чаз чӀал хуьз. Гьа чӀалал дуьз рахаз ва гьар са лугьузвай гаф дуьздаказ ишлемишуниз. Гзаф гафар, гзаф исятда чи чӀалай акъатнава. Ну, чи муаллимрин везифани язва гьа чӀал, гьа куьгьне гафар, гьабур арадиз хкана, и алукьзавай несилдиз гьабурукай дуьз малуматар гун. Мад гьинай чир жеда чаз лезги чӀал? Лезги чӀал хуьн паталди чна лезги газет кхьена кӀанда. Лезгидалди акъатзавай «Самур» журнал кхьена кӀанда. За ингье кӀвалахиз самбар йисар я, гьар йисуз за кхьизвайди я и журнални лезги, «Самур» ва лезги газет. ГьакӀ вахтунда за виридаз эвер гузва жуван чӀал хуьн, чӀал кваз кьун, диде саймишун, жуван чӀал саймишун лагьай гаф я. Мубарак хьуй квез къенин югъ. Чаз умуд кутазва инал кӀватӀ хьанвай чи аялри тухузвай акцияни хийирлуди жеда, сад акуна муькуьда гьа лезги чӀалалди рахаз алахъда. Сагърай. Ражадуллагь Салманов, «Зи лезги чӀал». Яваш-яваш квахьзава чи лезги чӀал. Квахьзава чи бубайрин адетар. Хабар кьурла, зун лезги я лугьузва, кхьиз жедач лезгидалди вичин тӀвар. Эвер гузва вири лезги стхайриз, гьуьрмет авун жуван чӀалаз дидедин. Балайризни гана кӀанда акьулдиз, жедайвал къе абурун рехъ шегьриди. Кьве къуз патаз фена хтай вахтунда, зи рикӀелай алатна чӀал лугьуда. Саймиш тийиз диде, буба, вах, стха, алемдивай вичиз няне къачуда. ГьикӀ рикӀелай алатдайди жуван чӀал? 20 сан къене жув дидедихъ рахазвай. Дерт къати я, са бязибур акурла, лезги чӀалал рахаз тийиз авазва. Урус чӀални хъсан я къе, хъсан я, жув урусрин арада гьакӀ хьайитӀа. Баркаллани лугьуда ваз алемди, эгер жуван михьи намус хвейитӀа. Фейзудин Нагъиев. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр. Зи чӀал, захъ авай девлет, цав, чил я. Зи чӀал заз якъут, мержан, къизил я. Зи чӀал зи чина авай кьве вил я. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. Халкь терг тахьана амукьун патал, герек я рахун чун лезги чӀалал. АкӀ хьайила жеда чаз дидед мам гьалал. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. Куьн садра маса миллетриз килиг, гьикӀ абуру чпин чӀалахъ кузватӀа курик. Чун вучиз хьурай абурулай эксик? ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. ЧӀал девлет я тунвай чаз бубайри, женгера хвенвай кьегьал рухвайри. Им эмир я квез ийизвай архайри. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. Гьажи Давуданни Шарвилидин, Эминан, Саидан, Сулейман заридин, Арбен Къардашан, халис лезгидин чӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. Чира жуваз чӀал Хуьруьг Тагьиран, кӀела гевгьерар на Шагь Эмиран, булахдай яд хъухъ на Ших Несиран чӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. Ваз чидач белки Алирзадин рикӀ, Забитаз лезги чӀал кӀандайтӀа гьикӀ, абурун чӀал чир лезги жеда гъарикӀ. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. ЧӀал амачирла, амукьдач миллет, ватандикайни жеда ваз хелвет, несилрини ваз ийида лянет. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. ЧӀал гадар авун, диде гадарун са гафар я. Квез чидачтӀа лугьун, заз кӀанзава куьн гъавурда акьун. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. Шаирди лагьайвал, къул хуьх, лезгияр. Жуван дагъ, тар, там, кул хуьх, лезгияр. Чилин гьар са чӀук, зул хуьх, лезгияр. ЧӀал хуьх, лезгияр, чил хуьх, лезгияр, чина авай кьве вил хуьх, лезгияр. Гьуьрметлу районэгьлияр! Алукьзава лезги чӀалан югъ. За рикӀин сидкьидай квез и югъ мубаракзава. Лезги чилел, лезги халкьди виликан девирра экъична чпин ивияр, къазанмишай чи девлет хвена кӀанда. Лезги чӀалал рахаз алай девирда чин тахьун, има залум четин кар я. Фагьумна кӀанда, Алатай асирдин 90 лагьай йисара арадал атай цӀийи хизанар ава чи жегьилар, дидеяр, бубаяр, абуруз хьанвай веледар чаз гьар юкъуз аквазва гьам школада, гьам куьчеда урус чӀалалди рахазва. За им урус чӀалаз акси хьухь лагьай гаф туш, сифтени-сифте жуван дидед чӀалал рахаз вердиш хьана кӀанда. Гьайиф хьи, эгер чна чи алатай девирдин ихьтин гьакимар хьана чаз, Вече Гьажи Давуд, Рухун Али, Етим Эмин, Алкьвадар Гьасан эфенди ва СтӀал Сулейман, ибурун руьгьер къарсур жеда, эгер чна чи чӀал рикӀелай алудайтӀа. Гьуьрметлу районэгьлияр, заз кӀанзава чи лезги чилел кӀвалер хьана, лезги чилел мелер хьана, лезги чилел мехъер хьана, лезги чилел демер хьана, лезги чилел лезги чӀалал рахадай мецер хьана. Квез виридаз Аллагьди сагъвал гуй, мубаракрай. Зумрият Жабраилова, «ЧӀал дамах я». Дидедин чӀал ширин я вун шекер хьиз, гафар вири иербур я цуьквер хьиз. Билбил я зун кьабулзавай сегьер хьиз, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Гьар са миллет уяхардай агъа я, шад межлисда буйругъ гудай кавха я. Шегьер, уба безетмишдай хунча я, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Инсаниятдиз кьван ава ваз яшар, гьар девирдин эхна мекьер ва кашар, халкьди хвена ви багьа гафар, къашар, зи лезги чӀал, дамах я вун чи кьилин. Алирза Саидов, «ЧӀал». ЧӀалан вилик къизил вуч я къиметдиз, чӀалан вилик ирид чӀални даяз я. ЧӀал мандат я, зи хва, гьар са миллетдин, ам дуьньядиз экъечӀзавай дарваз я. ЧӀала гъетер кьуна чилел авудда, ачухда ви вилик дуьнья ктаб хьиз. ЧӀала имин чи рикӀерив агудда, вири дердер алудзавай запаб хьиз. ЧӀалан сирер, зи хва, чирна куьтягь жеч, куьтягь тежер саягъ сирер инсандин. ЧӀал авай халкь суьргуьндани куьлягь жеч. Куьз лагьайтӀа, чӀал куьлег я ватандин. ЧӀал гана заз Шарвилидин туруни, лугьудайвал, кӀилет хиве секин тир. Ашукь Саид заз такур ви суруни, вичин винел девиррин къат къалин тир. Чи лезги чӀал чаз чи ата-бубайрилай амай къадим чӀал я. Дуьньядин винел гзаф чӀалар ава, абурукай сад чи лезги чӀал я, чи хайи чӀал я, чи дидедин чӀал, дидедин некӀедихъ галаз атанвай чӀал. Чна чи лезги чӀалаз хайи дидедиз хьиз гьуьрметна кӀанда. ЧӀалаз гьуьрмет тийидайда хайи дидедизни гьуьрметдач лугьуда. ЧӀал чи дамах я, чи девлет я. Хъсандиз лезги чӀал чир хьун патал хизанда лезгидал рахана кӀанда. Лезги чӀалал акъатзавай газетрикай, журналрикай, ктабрикай менфят къачуна кӀанда. Гьикьван хъсан шиирар кхьизва чи лезги шаирри Етим Эмина, СтӀал Сулеймана ва масабуру. Абур кӀелайла генани мадни кӀелиз хуш къвезва. Гзаф шиирар манидал элкъвенва, манидиз элкъвенва. Ингье исятда чи аялри яда лезги чӀал мани. Гьана лугьузва хьи, лезги чӀал чи Эминанни Сулейманан саз я лугьузва. Лезги чӀал тийижир лезги лувар галачир лекь я лугьуда. Эгер чна чи чӀал хуьн тавуртӀа, чӀал квахьда. ЧӀал квахьда, миллетни квахьда. Гьавиляй чна вири къуватар эцигна кӀанда чаз авай са багьа тир лезги чӀал хуьн патал. Гьикьван инсандиз маса гзаф чӀалар чир хьайитӀани, анжах жуван хайи лезги чӀала рикӀе кьетӀен чка кьун лазим я. Заз и мумкинвиликай менфят къачуна, чи районэгьлийриз виридаз къенин и сувар мубаракиз кӀанзава. Къуй квехъ виридахъ мягькем сагъламвал хьурай, кӀвалера бахт-берекат артух хьурай, чи райондин кӀвалахар генани вилик фирай. Къе за эвер гузва вири лезги халкьдиз: ша чун лезги чӀалал рахан. Гьар сеферда такурдай кьаз, зи къад шадиз эгечӀмир вун, патавай физ зи кьван чам таз, заз тавар гуз эгечӀмир вун. Захъ зи ярди заз багъишай, гадаярни рушар ава, зун йившандиз чешпигь хьанва, вун бубадиз ухшар ава. Эхь, зи рикӀе туьхуьн тийир муьгьуьббатдин ялав ама, зи таваз вилик цӀигел хтулар зи къвалал ала. Амма руш, ви гуьзел къамат заз илгьамдин чешме жеда, за гьиссериз гайтӀа къуват, кӀвалехайла чечне жеда. Абидин Камилов, «Мад ама». Зи уьмуьрдин рагъдан мукьва жердавай, зи ашкъидин рагъ дагъларик катмир вун. РикӀе дердер артух жезва квердавай, минет я ваз, икӀ кӀевера гьатмир вун. АкӀимир вун, зи ашкъидин рагъ, акӀимир, ша зи гьиссер куьн квехъ галаз ккӀимир. Зи далуда дагъдин аяз къай ава, амма рикӀе туьхуьн тийир цӀай ава. Цуьквер гъидай гатфар захъ мад ава, кӀани ярдиз мулдин цуьквер багъишдай. Зи уьмуьрдик бегьерлу, зул, гад ама, руьгьдин суфра берекатрив артмишдай. Захъ кӀанидаз лугьур гафар мад ава, лугьуз тахьай жуван жегьил йисара. Захъ зи гьиссер лигимардай чад ава, зун ашкъидин есир хьанвай инсан я. Вичи хвейи зи халкь шумуд женгера, чун агудай Шарвилидин сес я вун. Вичи хвейи зи халкь шумуд женгера, чун агудай Шарвилидин сес я вун. Акъудай чун шумудни са кӀеверай, ивидин цӀай, йикъан нур, гьевес я вун. Акъудай чун шумудни са кӀеверай, ивидин цӀай, йикъан нур, гьевес я вун. Эминанни Сулейманан саз я вун, лезги чилин абурни я, наз я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Зи заманрин суьрет я вун, лезги чӀал, чи илгьамдин девлет я вун, лезги чӀал. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал, зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Салам алейк, дидеяр! Чаз виридаз чидайвал, 10 лагьай октябрь лезги чӀалан югъ я. Квекай и суварин гьакъиндай вуч лугьуз жеда? Лезги чӀалан суварикай вуч лугьун, чан руш? Идакай виридаз мубарак хьуй и сувар, сад лагьайди. Кьвед лагьайди, и суварикай вуч лугьуз жеда, им хъсан сувар я. Вучиз лагьайтӀа дидедин чӀал садрани рикӀелай алат тавурай, диде рикӀелай алат тавурай, балайрин лагьана, хъсан ам меслят я и сувар хьанвайди. ЧӀалакай вуч лугьуз жеда за? ЧӀал гзаф девлетлу чӀал я чи чӀал. Гьар са диде-бубади вуч рахай чӀал вичин балайризни чирна кӀанда. Балаярни урус чӀал чириз гьамиша агакьдайбур, сифтени-сифте чирна кӀанда жуван дидедин чӀал жуван балайриз. Вири балайрикайни рикӀиз регьят хьуй, чи балаяр вири лезгидал са ердиз рахада, хтулар вири. Виридаз сагъ чан гуй, балайрикай рикӀиз регьят хьуй, лезгияр гьина аватӀани сагърай. Зи гьуьрметлу лезги халкь, зи район эгьлияр, зи тӀалабун я, лезги чӀалан суварарни тухузва чна, виридаз мубарак хьуй. Зи тӀалабун я чи аялриз лезги чӀал чирун. Лезги чӀал чириз башламишзавайди эвелимжи кӀвалелай. КӀвале рахана кӀанда дидеяр, бубаяр вири лезги чӀалал. Чи лезги мисал авайвал, аял кьепӀинамаз, дана епинамаз лугьузвайвал, кьепӀинамаз чна чи аялриз лезги чӀал чирна кӀанда. ТахьайтӀа чи арадай чи лезги чӀал акъатзава. Сагърай чи лезгияр, Аллагьди хуьй. Шиир Фейзудин Нагиеван «Зун лезги я». Зун лезги я, зи диб, зи ирс я рикӀин дамах. Кавказ дагълар, туьнт лезги кьуьл, Шарвили даях. Пад жеда рикӀ гьалтай чӀавуз са бязи алчах. Чилериз фий, халкьдал еке гъидай лезгияр. Ширин мецин чӀалахъ хьана, гадарна Къуръан, саникайни хьанач къе чаз, квахьна диб накьан. Гьинва дамах, гьинва намус, лайихвал кьакьан. Вилер мичӀна гележегдихъ фидай лезгияр. Чи бубайри хвейи пак чил гьикӀ гьанва кьве пай? Чи девлетар, тарих, эдеб физва къе гарай. Низ ван атуй чилин тӀалдин сузаяр, гьарай? Стха течиз варлу мирес чидай лезгияр. Усал акваз, сямиш тийиз виняй жуванбур. Пачагьарни ханар, беглер кӀандай патанбур. Чи диб, чи кьин агьни эдеб тирни тапанбур. Жув акахьиз чарадаз нихъ гудай лезгияр. Чун чи чилел иеси туш, гъейрид я панагь. Я чахъ пачагь хьанач жуван, я хьанач Аллагь. Вуч фад чна кьабулначни гьарамни гунагь? Гьиниз фена лезгивал чи ивидай лезгияр? Меслятда акваз сад-садаз гуда тагькимар. Сирер садна умуми кар тежез мягькемар. КӀуф виртӀеда, тум кьарада авай гьакимар. Эхна яхун къамал кьуна хуьдай лезгияр. Чаз чи руьгьдин, чи инсанрин къадир чиз амач. Сада лагьай гаф муькуьдан япуз физ амач. Бубани хва чпи чпел дамах ийиз амач. Чарадазни жуван хизан гигидай лезгияр. Лезгидин гаф, лезгидин кьин кӀеви туширни? Шаргир, Вече, Гьажи Давуд лезгияр туширни? Чак квайди бес абурун иви туширни? Къарагъ кӀвачел, бубайрин тӀвар хуьдай лезгияр. Лезги газет чӀалан булах, лезги халкьдин асул даях, мад девлетлу ийиз алахъ зи рикӀ алай дидедин чӀал. Зи хайи чӀал я лезги чӀал, дувул фенвай дегьнедиз, за хуьда ам тийиз усал, мусурмандин Мекка хьиз. Салам алейк, дидеяр! Къе 10 лагьай октябрдиз лезги чӀалан югъ я. Квевай и сувардикай вуч лугьуз жеда? Алейкум салам, чан халадин. Чна лезги чӀалаз гьамиша къимет гузвайди я, гьуьрмет ийизвайди я. Лезги чӀал вичин дидедин некӀедихъ галаз атанвай чӀал я, гьадаз вирида гьуьрмет авуна кӀанзавайди я, гьам рикӀелай алудна кӀанзавайди туш. Лезги чӀалаз за зи патайни са пуд куплет туькӀуьрна. Лезги чӀал чи дамах я, лезги чӀал чи даях я, дидед некӀедай атай туьхуьн тийир булах я. ЧӀал хуьх куьне, аялар, аялризни це регьбер, дидед чӀал гьич садрани ийимир куьне энгел. Виридалай чи районда чӀалаз лап къимет ава, гьам вучиз я лагьайтӀа, Нариманан зегьмет ава. Лезги чӀалаз, чан хва, чна гзаф къатур гьуьрмет ийизвайди я, вирида аялризни несигьат це, вирида хизанризни, дидедин, ана атанвай чӀал я никӀеда. Куь Кьасумхуьруьн телевидениедиз килигзава? Эхь, чан халади, чун гьамиша килигзавайди я. Чаз гьамиша и Заира Назимовнади тухузвай передачаяр, передачайриз чун лап рикӀин сидкьидай килигзавайди я. ГьакӀ лап лагьайла, лап нежнодаказ урусдиз акур, гьада рахунар, гьада абур чаз лап бегенмиш я. Чи районни генани абад хьуй, азад хьуй, чи райондани гзаф дегишвилер хьанва, амай районриз килигайла, хъсе идараяр эцигнавай чкаяр, школаяр, детский площадкаяр, примерно Сардархуьре цӀийи школа, Цмурдал цӀийи школа, Алкьвадрал цӀийи школа, Къазмайрал, Алемешеда, Новомакада цӀийи школаяр хьанва, чи район шегьердиз элкъвенва. Молодец, аферин Нариман Шамсудиновичаз, хъсен зегьмет чӀугвазва чи район хьиз, культурада са район авай туш. Чухсагъул, аферин, генани абад хьуй, азад хьуй чи район. Аялар, квез лезги чӀалан шиирар чида? Заз чизва. Хайи чӀал хуьн кьегьалвал я. Эй, къадим тир зи лезги чӀал, вири халкьар гьейран ян вун, рагъ ян вун, нур вегьезвай чал, уьмуьрдин гатфар лезги чӀал. Къачунва зи дамах меци, лезги чӀалал гаф яз хци, авач заз валай верцӀи, бахтунин лувар лезги чӀал. Лезги гафар руьгьдин девлет, чӀалаз халкьар ая гьуьрмет, авайдин туш чӀалан къимет, рикӀин шагь дамар лезги чӀал. Мад квез чизва? Зун лезги я, лезгидин руш, чи лезги чӀал заз гзаф я хуш. Аферин, чан руш. Вирида кьил кьуна вине, ша хуьн чна лезги бине. Ша чун вири чӀалал рахан, вилик фирай чи Лезгистан. Чун гьамиша инал кӀватӀ жезвайди я, яшлу инсанар, чун ацукьзава инал, чна чи райондин хабарар гьа инал чир жезва чаз. Чаз ихьтин площадкадал ял ядай чкаяр авунва, чухсагъул чпиз. Инал чи хтуларни галаз атана, хтулар къугъвазва, чна инал чаз хабарар чирзава, чи ихтилатар ийизва, чи яшлу инсанриз чаз машгъулат хьанва. Куь чан сагъ хьуй. Азиз дустар, чӀал я халкь квакиз тазвачирди. Фейзудин Нагъиеван шиирда лагьанвайвал, лезги хуьре кӀвал амай кьван, рикӀи халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи дидед чӀал амай кьван, сагъ я лезги халкь. Ша чна хайи чӀал хуьн, адаз гьуьрметин, адан михьивални иервал хуьз, ам вилик тухуз алахъин. Сагърай куьн.